Dai ni, tinang matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, daw kaji 67 kaw nna 69. Dai shaloi, shi a kawa Zahkri gaw chyoi pra ai wenyi hte hpring nna, myihtoi ga hku tsun ai gaw, Israela a Madu Karai Kasang gaw a lu nga u ga law. Kaning rai nme law nga yang, shi a amyu masha ni hpe shi sa du kawan yu nna, shanhte hpe hkye hkrang la nu ai. Tsawra ai, nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya nga ai gaw, anhte ni shani shagu magam bungli ni hta chyu sha aten jaw nna n mai nga nga ai. Tinang a wenyi lam a matu mung, myit simsa ai hte sumru yu ra nga ga ai re. Tinang a ra rawng gawng kya ai lam ni, rawt jat ai lam ni hpe mung sumru dinglik yu nga ga ai. Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hpe ngai gade ram mu chye hkap la lu nga sai kun, ngu ai lam ni hpe mung aten jaw let sumru yu ai lam ni n nga ai rai yang, Madu a myit hta simsa ai lam n lu la ai hta sha n-ga, Karai Kasang a chyeju ni hpe mung mu mada lu na n rai nga ai. Dai na chyeju mungga hta Zahkri gaw shata jahku tup ga n mai shaga nna nga nga ai ten ni hta e, shi gaw Karai Kasang a mai kaja ai lam ni, shi a ga sadi ni hpe asim sha nga let, sumru dinglik yu ai a majaw, shi bai ga lu shaga wa ai shaloi e, Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn kungdawn chye ai. Karai Kasang hpe mung lani hte lani grau grau tsawra wa lu sai. Shing rai, shiga madat nga ai ni anhte yawng mung, Madu a kambau bungli magam lam ni hta chyu sha kyin taw nga ai ni n byin u ga, Madu Karai a mauhpa atsam ni hpe shakawn kungdawn chye nga ga, myit simsa ai ten ni hpe tam la let, shi Madu hpe aten jaw let, shi a mai kaja ai lam ni hpe sumru dinglik yu let, nga sa lu hkra, matut shakut sa nga ga law.